So, zocke mer wieder e Runden GTA. Gut, schaue mer mal, was uns heit so erwartet. So, gehn mer vielleicht zu Sweet Oma wieder. I'm tired of you not listening to me, girl. And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I wanna see. It just ain't right you seeing some cholo motherfucker. Oh, what? A no good, narrow-minded hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong? Let me guess, Sweet. Senseless killing right, but a boyfriend from the South Side wrong? Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound good, girl. His name ain't Hernandez. Well, Leroy Lopez then. Or Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us. I ain't racist, I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker. Oh, and I guess you two would know what a hooker look like, huh? You say it like it's a bad thing. Shut up, Carl. I'm just trying to protect you. For what? So I can date one of your mindless friends? I don't think so. Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is. She's meeting him at some cholo car club. So, wo gehn mer hin? Fahre zur Werkstatt in Willowfield. Okay. Jetzt holen mer uns aber erst die Knarre wieder. Die is nämlich da hinten. Okay. Was? Passt dir was net? Trust me, I don't give a shit. Gut. Hätt mer das aa geklärt. If Leo Leo arrests me one more time. I can't get this flour out. What's wrong now? I need something to get the flour out for these little tiny miniature pancakes. How about this? Wow, a tiny Wo sind denn unsere Tracks? Spoon, how cute! Where did you get that? Blotto, of course. Blotto's. We've got all kinds of helpful accessories for the kitchen. Dann fahre mer mal zu der Werkstatt. Come check out our portable kits that bakers love. Blotto's. We make daily habits fun. Denn die is irgendwo da hinten. Halt, wir sind schon wieder verkehrt abgebogen. Egal, da hinten könne mer aa uff. So, da sind mer in der Werkstatt. Und da kriegen mer so e Auto. So you must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces. Well, I owe him big from way back, so here, this should do the trick. Custom springs should see you hopping all the way home. Try her out. Very popular with the eses. They compete in these things. You can usually find them over by Unity Station. If you ever want to mod your ride, come back anytime, man. So, dann haben mer jetzt so en Lowrider. Was tun mer mit dem? Do reinfahre? Warum? Ach so, da kann mer umstylen. Vielleicht verpassen mer ihm e neie Lackierung. Okay. Gönnen mer uns den Spaß. Hydraulik, hat er die schon drin? Oder braucht er die erst? Ach so, die hat er schon. Gut. So, jetzt müssen wir allerdings die Steuerung ändern. Und zwar die Nummer 8 müssen wir ändern. Weil das a Hotkey is von Fraps. Jetzt machen wir nämlich das auf 5. Geht nicht. Halt, das war verkehrt. Links brauchen wir auf 4. 5 geht nicht. Gut, dann lassen wir's halt eben auf 8. Die linke Maustaste allerdings brauchen wir nicht. Wie krieg ich denn das wieder weg? Löschen. So, jetzt halt. Und 5 geht nicht. Okay. Dann eben nicht. So. Hätt ma das auch geklärt. Fahren wir zu dem Lowrider-Treffen. Halt. Das ist allerdings in einer anderen Richtung. Schauen wir mal, was bei denen so abgeht, bei den Latinos. So, vielleicht verschrotten wir's nicht jetzt schon, das Auto. Na klasse, jetzt regent's und wir haben ein Cabrio. Okay, das müsst da vorne sein. Genau. So, schauen wir mal, was da so abgeht bei den Herren. Und da sind schon welche da. Und da geht's schon so richtig ab. All right, then, homie, let's see if you got what it takes. Hey, Tom? Hey, yo, what's cracking? You ever visited San Fierro? Okay, 50 Dollar Einsatz gelangt. So viel Geld haben wir ja auch nicht. Und jetzt müssen wir im Takt tanzen. Und so schwer dürfte das normal gar nicht sein. Aber wir sind anscheinend schlechter als der Gegner. Sollen wir uns ein bisschen zusammenreißen. Un des konn ich gar nit groß erzählen, weil ich mich do konzentrieren muss. Oh, verloren hammer. Do hammer jetzt nit so gut abgeschnitten. I've seen worse, but you did all right. Des heißt, mir dürfen des nochmal von vorn mache. That shit was all right. Oder? So since when has my brother been a lowrider? Since Sweet told me to keep an eye on you. Make sure that whatever you dating don't get you in no trouble. ¿Qué onda? Nice hopping, homes. Well, you just shook that whatever's hand. Come here, baby girl. Hey, get your dirty hands off my sister. What is wrong with you? Homes, you're acting like she's your woman, eh? She's with me, cabrón. So chill the fuck out. I treat her good. Look, baby, don't start no shit. Don't make it worse. Órale, vato. Okay? Who's this pendejo? What? Dickhead? This dickhead is my brother. Easy, homes. He ain't from nowhere. He's cool. Well, I say he ain't cool, homes. I say he thinks he's gangster, man. And I don't like it. So you know what you can do for me, man? You can fuck off, pendejo, and then maybe we cool. No, you fuck off. I'm talking to my sister. Carl! Jose, come on, homes. I can handle this. This is important to me. Órale, pendejo, you lucky. That's right. You lucky sister spoken for you. Vámonos, muchachos. Let's get some fucking beer, huh? I'm thirsty. Carl, what the hell were you thinking? Look, baby. Go get in the car, okay? I'm gonna speak to Carl. Look, homes, I love your sister. I honor her. She's my girl for life. This is why I stopped you from being skinned just then. You got a problem with me? Fine. We don't have to be friends. But Kendl, she's happy with me, carnal. Yeah, okay. I guess we cool. For now. Cesar Vialpando. Carl Johnson. CJ. Cabrón, you got a nice ride there, homes. Maybe we'll get to kick it again soon, eh? Yeah, maybe.